Oh, Papineau, Vigée, patriote sublime. Lorimier, cardinal, Chénier, noble victime. Qu'êtes-vous devenu, héros cent fois béni? Vous qui, sur l'échafaud, portiez vos fronts sans tache, vous qui teigniez de sang les murs de Saint-Eustache, vous qui mouriez à Saint-Denis. Que ces jours étaient beaux, phalanges héroïques, ces soldats nés d'hier, ces orateurs stoïques, comme ils le portaient haut, l'étendard canadien. Ceux-ci, puissants tribuns, faisaient les patriotes. Ceux-là marchaient joyeux au-devant des despotes. Ils mouraient en disant « C'est bien ». Oh, toi qui survis seul à ces temps d'épopée, que ta grande âme encore si fortement trempée doit souffrir en voyant cet âge d'apostat. Et tous ces cœurs d'acier qui dorment dans la tombe, s'ils pouvaient voir aussi leur grande œuvre qui tombe, comme ils vous maudiraient, ingrats. Ils ne se rendaient pas, ceux-là. Leur âme sainte, fidèle à tout devoir, insensible à la crainte, n'écoutait que la voix de nos droits outragés, flagellant sans pitié les tyrans et les traîtres. Ils ne baisaient pas, eux, les souliers de nos maîtres. Mon Dieu, que les temps sont changés. Oui, les temps sont changés. Chaque chose a son heure. Maintenant du passé la grande ombre qui pleure jette un regard amer vers le sombre avenir. Avec elle pleurons la gloire qui se voile, ou plutôt de l'exil allons suivre l'étoile. Partons pour ne plus revenir. Trop faible pour dompter ce servilisme immonde, fuyons-en le contact, allons de par le monde chercher un coin de terre où l'honneur soit resté. Il faut l'air à mon vol, l'espace à ma pensée, de nouveaux horizons à mon âme oppressée, à moi la sainte liberté.